Nu mument, nu mument, nu mument, sto venendo. Ah. E sta in 10 volte. Ma Giovanni, mi hanno fatto mettere una paura, mamma mia. Scusate, vabbè, abbiate pazienza. Voi sapete adesso che poco buono, eh? Vabbè, ma io avevo abbastanza, perché sapevo pure che sapevo che si era una cosa. Non mi chiede niente, eh. No, vabbè, io ero venuto, maggiormente ero venuto per sapere come lo sentivo. Ma nello stesso tempo, perché mi si vestono giù, perché ha giocato guarda la vicino al muro, mi ha fatto un macchino da punto, marito mio buono, due lo guarda e le giù, e ha giocato guarda, ha giocato giù, ma la moglie, perché ha messo lo guarda dall'altra parte, piglio giù, si è perso giù. Cioè, io ho visto, E niente di meno, voi qua con lo chiuovo, vedo con martello in mano. E se mi va la carta igienica, come veniva? Con il culo a fuoco. Vabbè, ma dice, io il martello lo trovavo già a mano, no? Dico, so, lei, poi piglio il martello e va a cercare giù, allora ti dico, c'è già solo che lo tenevo già a mano, perché stai facendo l'operazione. Giovanni, a me mi pare che qua ha già ne certi giù. Ah, la maronna. Dai, ma questi qua, Giovanni, questi sono buoni, sono che giovani e tende, però se la per mettere qua, pure, pure sarà buono. Sì, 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 stiamo a posto, stiamo a posto. Quando, Non ti preoccupate proprio, stiamo a posto. quando avete finito metà? Esatto, ma fino a muro me ne sento. Però per forza questo può mai sapere. Vabbè, vi posso dire una cosa, Dici, senza, come, senza offendere però. dici. Come che hai a la gallina. Ah, ah, ah. Mi spiace se vi porto un bel piatto di pasta in brodo. Come? Ma non La rimetto. gallina. Ma guardate, me lo piglio proprio perché siete una brava No, persona perché e siete vi voi che accetto. meritate. Secco. Ah, Giovanni, Dica. Giovanni, sentite, a me non è uguale, insomma, io non è la... A me giusto giusto due cuscitelli e basta. Sì, sì, senz'altro. Avete capito? Ah, Giovanni, Un momento, abbiate pazienza, ma, ma che la gallina è una, i cosci sono due, di che posso aspettare a buio. e va buono, io non ci vado manco tanto a peso, pure, cioè, io ci ti dico, ci tengo la cuscitella, la scella e poche via, che stai Sto volta quando sto fumando, sta giocando in giro. Ah. Va bene, va bene, va bene. Va Ma, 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 ci ma Non sa- volevo però, non volevo la verità. No, volevo dire un'altra cosa, Sì, Giovanni. eh. Ah, basta, guarda, guarda, guarda. Beh, veramente io oggi ho comprato i vermicelli, spero i vermicelli spezzati. E sembra la stessa roba, ma che si porta da tutte le case, su fatto. Pigliate due nocchettine, a vedere come sono saporite di dopo. Eppure non ci uso il Raffaele, vedi? Il signore lo piace la nocchettina, va bene, io mi servo. La nocchettina! Calda, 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 Giovanni! Signore, pomeriggio! Un biscuttato parmigiano! Andate bene! Grazie a Don Giovanni, mi sparagnate pure di cucinare. Ah, faccio... No. No. No, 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 no. No, no. Ah, no. che sta proprio un altro. Ma cosa? Io mi pensavo che ti tirava, ci mamma dicevo mia. lamentavo. No, mamma mia, io faccio fatto, cioè, stiamo facendo un suono la miseria. Se venite tedesco, non niente meno, chi ne vede che vede, non volevano, volevano sparare, volevano uccidere, mannaggia la Ma miseria. io che lo saccio, frate mio, Mamma mia. tu lo sacci, se lo sapevo... Salvatore, ma tu come mai stai qua? E sono proprio a passare qua, saccio che si con l'influenza, se ti va a capire come si sentiva. Eh beh, ma cosa a letto? Vieni qua, mi ci aspettavo, non faccio capire. Vieni a aspettare. Sì, lui, Non è che sono rimasto male, ho fatto io, non sai, io... Visto che ti mangiava, la gente si è lamentata, comunque come sta? Mi dai già spiegare una cosa. Io stavo... Oggi sono buono, perché prima volevo giocare. Io vuol dire. E già se mi esiste un martello male, dai, oggi la volta oggi il martello male. Allora, se bevo un giovane va a giocare qua, ma guarda, fa un super, ti faccio immaginare. Ma comunque, che fate? Salvate l'influenza. Ma mi sento meglio, però sai che ci sta, tengo ancora tutti i miei rumori. Prego, non credo. Però io rumore non mi vanno a sa. I penicillini, li fate tutti quanti, no? Penicillina, chi vuoi che mi fa? Salvatore, moglie mi sta a Milano. Casa, in casa, non ce ne sta manco. Tu sai che solo moglie mi faceva essere in me. Vi proprio pare che mi mette pure paura se mi fa qualcuno, hai capito? Ah, boh, ma magari se tu fai seringa, figli di qualche pino. Salvatore, poi prima ne poco, la medicina, il pino, la seringa, quello che dicevo prima. Perché ho pensato, sai che faccio? Un telefono loro, tu, è per il miss non mi vuole. Forse è meglio incarrare. Ma ora facciamo una cosa, invece di parlare di pinnola, seringa e medicina, che ci pigliamo una bella tazza di Ah, caffè? benissimo. La vogliamo pigliare? Caspita. Allora mo te la vado a fare. Sì. Aspetta, nel frattempo sai che faccio? Trovo questo bello giornale, allora chi è dolce? Fanno fatto un uovo e tanta dritta. Grazie. Cioè, mi fanno qua caffè. Ehi, fallo presto presto sto caffè, poi come la già io. Non ti preoccupare, sapete che questa macchinetta subito fa. Due tazze. Ma te hai visto qua? Guarda, Ho fatto un maniaco. E sapete, la gente si parla di questo fatto. Ma chi Mannaggia la vita, ma chi sto veramente sta facendo così pazzo? Chi? Ma chi sta ad essere un animale proprio? Sì, ma sapete, è un animale, ma chi là c'era tutta gente anziana, non è che Ma qua gente anziana, hai visto ancora? E noi che stanotte ci sono nati tre. Ah, tre persone E una famiglia padre, un figlio e io. La faccio così. Ehi, qua per i quartieri. Ma chi è questo? Non ci capisco. Ma chissà che là che chiamano un mostro, sapete? Niente di meno. Madonna mia, che schifo. Ci godo padre, Faccio fatto. l'ha luato i bracci, niente di meno. Prima l'ha accoltellato, a tutti qua, tutti e tre. O padre l'ha luato i bracci. Madonna mia, che schifo, a chi l'ha luato l'occhio. Ma chi è un braccio, chi? Madonna, È un braccio, chi? sei. No, Sì, ma però guarda, fotografia ma deve essere una caprese, secondo me, caprese. Ma scusate figlio zucchero, ma guarda, faccio pure lo zucchero. Beh, ma perché non viene a casa mia, sti uomini? Mannaggia la vita, via chi si Salvatore, non volevo. Ma ne capite che sta a la gente che vive sola? Sì, ma Salvatore, chi sta a la gente, se c'era solo sì, sono tutta gente, secondo me, tutte vecchiarelle, Ah, boh. cusciate. Però magari sti giorni che stai solo tu, ti puoi venire pure a casa mia, lo rottino tengo, Sì, ma Salvatore, guarda, non è quasi. Innanzitutto non mi mette paura in quasi questo. Non ti metti paura, Ma quando? stai facendo eh. Salvatore, ma chi fanno paura, sta gente? Non hai capito che sta su 15 persone, non è da 20 giorni. Salvatore, ma chi sta a Cina? Sì, ha capito che Eh. c'è la gente, però io penso che io non tengo niente a che vedere con questo. Ora che mo con tanta gente che stanno per tutto Napoli, chi la stanno proprio in casa mia. Sì, io onestamente, io a casa mia non sono con moglie e creature, non sono solo, eppure mi giuro la rinda, la sera la porta con la mazzaretta, il fierro. Ma l'amore di tu stai pazziato. Salvatore, secondo me, chi si va trovando soltanto a soltanto i denari, innanzitutto. Tu sai che Che Chi non ha i soldi, chi sta soltanto fa uccidere. Eh beh, Salvatore, ma dico un'altra cosa. Allora tu pensi che si può dire? Cioè, per la casa mia, per la casa mia, scusa. Allora, Mi sembra così. Zitto, Vabbè, ma Stai, vai, vai da sotto, tu dopo, tu fai tu fai io, tu mi hai fatto scappare io. Ma come ti faccio ridere? Su 10 caga sotto, ma c'è la miseria. Io se l'avessi in mano, Ricordo quando ero là su, quando facevi questi scherzi. Ma io se l'avessi in mano, sono mano. Come c'è una mappa di me? Tu mi hai fatto che lo su, ma io ho detto, ma ci stavo a dire. C'è un secco su un bagaglio, non si può dare da sotto, bello e buono. Poi, pezzo che insomma, non Tu stai smagnando alla bibita che lagnavo, ma... Era un suono mio, parto, che c'è, ma Come fa? amico mi sono andato a succedere. Volevo stare a prima, che tu ti metti a paura questo fatto qua. Cioè, ma se non mi... Innanzitutto non mi stai suonando anche. Una notte, poi io proprio volessi. Non mi faccio. Oh, scusa, Su! Paura! Ci si va una cosa alla dita. Poi se tu ti metti paura, no? A me mi pare niente. Io... Guarda, ma mia e poi tu si fa una risata per nascondere la paura. Io stesso tremando posto tuo. Ma non è essere esagerato, ma tu forse non ce la vedi, più tu caini di me. Ma tu dicevi, solo l'anno salente. Tu mi fai vierizia, mi fai vedere mattina qua. No, no, Ma io ho fatto tutte e due, non ho capito. Ma, mamma mia, ma ho detto quando mi dici che allora mi hai No, questo è un po', capito, ho finito, non se ne parla più. Sì, è saporito veramente. Ma che caffè altro tu? Con chi? Mi sembra tu, eh? Stesso mio, allora è più chiaro che non stava a fare. Un trucco lo stecchino, non lo sai. Qual è? La volta che lei è in no? Una cosa che si mette al caffè. Se piglio stuzzicadente si fanno tre bucati. Poi ah, chiudo la macchinetta e bisogna il caffè. In modo che le buche. Adesso lo dici tu stesso, no? E ci ti ha imparato questo trucco? È una cosa che mi ha imparato papà. No, lei lui, senza che da stia, me l'ha io. E c'è da Mi ha cercato un maestro piacere a fare un servizio di me. Ma ma io l'importante sono potuto aprire come stia. Mi dispiace, lei. Forse tutto il giornale, mi dispiace, quando l'ho giornata. Guardate, fai una cosa, dopo. Sì, dopo che mangio basta, c'è sempre prendere un po' da te. Mi ha baciato me, mi mangio con me, allora faccio a casa mia. Un po' di uno, mi stai tu come la mia spaghetti, no, tu sai che ti fai, non ti divertente. Io ci mare, non ci va, io a me, non c'è una cosa, mi ha dato una bella nocchetta. Ma ti piacere di venire, ma ma ti preoccupare, io lo solo che ti dici, capito? Una via che fa la leggera, una ti due una camerata, la lei a pesca, ma te, ciao, ciao, ciao. Il dolore che avevi fissato. Che passi mesi mani facessi la qui la diventassi un eroe nazionale. Signori, signore e signori, eccolo qui, questo è lui, è quello che ha ucciso il mostro. Mamma mia, tu pure lo sindaco di Napoli lo presentassi. Questo è quello che ha ucciso il mostro. Oh, ma quando mai? Medaglia d'oro al valore per Lello! Ammazzato il mostro! Bravo! Sei forte! Bravo! Ma chi è? Qualcuno? Essere che questo non è mio marito. Ah, ah, siete, siete voi, Giovanni? No, no, stiamo cercando la pantofola qua sotto, no, ma ci ho visto sotto oggi. Ma ci mi sono poco paura, che è stato? La si mi spaventava. No, quando mai? Spaventato. Come si mi spaventa. Anzi, mi ringraziate a dire che voi, perché guardate che sta gente, quasi è qualcuno, mo ucciderei, guardate. Voi ho sapete come sono fatti, ma giù, i ferri, ma perché ne do il coltello in mano? E tengo il coltello in mano che ha giurato la gallina. Da vengo a cerma è scappata male, sto girando tutto il mondo, ma non esisteva qua. La gallina stava accanto. E che le bozze, mi Mannaggia la miseria. Sembra un animale. Ma giù, guardate, vado scansando una brutta paliata, perché non sapete come sono fatti. Andiamo a cercare là. No, il vero, io Non so, questo, ma te pare così.